Ҫитес ҫул ҫӗршывра ялти вӗрентекен программа пурнӑҫа кӗме пуҫлӗ. Унпа килӗшӳллӗн аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн яла ӗҫлеме каякан учительсене пӗр миллион тенкӗ параҫҫӗ. Ҫакӑ пулас вӗрентекенсене хавхалантарать-и? Ку ыйтупа кӑсӑкланса манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин Чӑваш патшалӑх педагогика университетне ҫитсе килчӗ. Анна Михно педуниверситетра тӑваттӑмӗш курсра вӗренет, кӗҫӗн классен учителӗ пулма хатӗрленет. Ялти вӗрентекен программа пирки илтичченех аслӑ шкул хыҫҫӑн тӑван района ӗҫлеме кайма ӗмӗтленнӗ вӑл. Тулӑ хулинче ҫуралнӑскер пилӗк ҫултанпа Шупашкар тӑрӑхӗнчи Тутаркасси ялӗнче ӳснӗ. Эпӗ хам ялта ӳснӗ ача. Манӑн яла каяс килет, манӑн ялта ӗҫлес килет. Мӗншӗн тесен эпӗ вӗсен интересӗсене питӗ лайӑх пӗлеп уже. И ҫавӑнпа та манӑн яла ӗҫлеме каяс килет. Аня практикӑсенче те ялтах пулнӑ. Унсӑр пуҫне студентсем вӗренӳ йӗркипе килӗшӳллӗн Шупашкарти шкулсене ҫӳреҫҫӗ. Кашни тунтикун черетпе уроксем ирттереҫҫӗ. Акӑ Анна та 48-мӗш пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренекенсене ӑс парать. Ҫитес ҫул вӑл районти кирек хӑш шкула та вырнаҫма хатӗр. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе вара пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатма палӑртать. Ялта пӳрт тума пулать, вара унта та пурӑнма пулать уже. Халь ялта пурӑнма лайӑх, халь ялта веҫех пур. Педуниверситетра студентсене яла тавӑрас ыйтупа тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫамрӑксемпе вӗсем ятарлӑ килӗшӳсем тӑваҫҫӗ. Тӗрлӗ район пуҫлӑхӗсем, район вӗренӳ управленийӗн пуҫлӑхӗсем пирӗн университетра тӑтӑш пулса хӑйсен тӑрӑхӗнчен тухнӑ студентсемпе ҫак килӗшӳсене тума пуҫларӗҫ. Ытларах чухне ҫак студентсем вӗсем тӑван шкулне таврӑнма кӑмӑл тӑваҫҫӗ. Тӗллевлӗ вӗренӳ вӑл икӗ тӗрлӗ пулӑм. Пӗрре вӗренме кӗрекенсем маларах муниципалитетсемпе килӗшӳ туса вӗренме килеҫҫӗ, тепре вӗреннӗ тапхӑрта килӗшӳ тӑваҫҫӗ. Вот вӗреннӗ тапхӑрта килӗшӳ тӑвакансен хисепӗ пирӗн факультетра пӗрре. А вӗренме кӗричченех килӗшӳ тӑвакансен хисепӗ чылай. Апла пулсассӑн пуласлӑх ку программӑн пурах. Ҫӗршывра халӗ ялти шкулсенче 12 000 вӗрентекен ҫитмест. Лару-тӑру Чӑваш Енре те кӑткӑс. Ҫӗнӗ программа ҫак ыйтӑва татма пулӑшатех теҫҫӗ специалистсем. Пӗр миллион тенке ҫамрӑк вӗрентекенсем кӑна мар, хулара чылай ҫул ӗҫленӗ учительсем те тивӗҫме пултараҫҫӗ. Чи кирли ялта ӗҫлеме кӑмӑллани. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.